Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve dans un point de vue différent. Là, en fait, j'ai juste utilisé mon trépied que j'ai sur mon bureau. Je pense que ce sera mieux. Pour une partie de cet unboxing, je prendrai mon autre trépied après pour la suite. Donc voilà, aujourd'hui on va parler de Point de Croix. Ça va être un unboxing de la marque Ferry, un unboxing collaboration. Donc je tiens à les remercier infiniment. Vraiment, ils ont été mais tellement généreux, mais vraiment. Et en plus, ils sont super sympas par message. Étudiez-moi, attendez-moi. Me revoilà, excusez-moi, je reviens de Paris. Du coup, ma mère m'avait préparé des fraises dans un tupperware et elle voulait récupérer le tupperware. Bref, je disais que... Désolée, je phase. Je disais que ça va être un petit unboxing de la marque Ferry. Je les remercie grandement pour leur confiance. Et ils sont très très généreux et très gentils. Donc si jamais il y a un petit problème ou quoi, n'hésitez pas à les contacter. Ils sont super réactifs, notamment sur TikTok et WhatsApp. Ils sont super réactifs. Donc voilà. Je débite et j'en perds mon air. Donc on va débuter ce petit unboxing. Enfin moi j'ai déjà déballé les produits, enfin certains, pour faire une vidéo sur TikTok. Ce que j'ai fait, je l'ai posté. Voilà. Euh... Je viens de recevoir un message. Ok. Désolée, ils m'ont renvoyé un message pour me dire qu'il y avait un des kits que je n'ai pas choisi, qu'ils m'ont offert en plus, était à moins d'un dollar pour vous, si vous le souhaitez. Donc voilà, on va débuter par ce kit-là. C'est arrivé dans une boîte comme ceci, protégé par un autre gros carton. Donc franchement, au niveau du transport, aucun problème. Il n'y a pas de souci, c'est bien protégé. J'ai commandé 3 kits. Enfin, j'ai eu le choix de pouvoir commander 3 kits. Et ils m'ont rajouté un autre kit supplémentaire, celui qui sera un moindre dollar pour vous si vous le souhaitez. Une toile vierge pour faire du point de croix compté, plein de petits accessoires que j'ai déjà déballés et que je vais vous montrer maintenant parce que sinon je vais les oublier. J'ai reçu 3 petits rouleaux comme ceci qui sont des petits yo-yo qui sont utilisés pour la méthode souvent dite du parking. C'est quand il y a beaucoup de fils différents, qu'il y a beaucoup de confettis, et bien souvent les gens utilisent cette méthode là et pour ne pas se perdre on enroule les petits fils restants sur ces petites bobines là pour pas que ça se mélange et pour pas broder par dessus ou quoi. Voilà, donc j'en ai eu 3, c'est très gentil de leur part. J'ai eu 3 autres petits protège-doigts comme ceci. Je voulais les prendre à la base, mais en fait, j'avais hésité. J'avais déjà le petit, j'allais dire le petit washi tape, non, l'espèce de sparadrap. Je l'aimais bien, donc je me suis dit, je vais pas racheter des petits trucs en plus si je n'ai pas fini ceux que j'utilise déjà. Donc voilà, mais eh bien, franchement, ils sont top. Là, c'est la taille numéro 1. Moi, j'ai des petits doigts, hein. Donc, voilà. Apparemment, je sais pas, oui, ça doit être dans le bon sens. Parce que sur mon TikTok, je l'ai mis à l'envers, je crois. J'en ai eu 3. J'en ai eu un bleu, un jaune et un rose. Et apparemment, c'est mieux que l'espèce de sparadrap parce qu'on sent mieux le fil. Enfin, voilà. Donc, j'ai hâte de les tester. Je vais les tester juste après la vidéo. Comme un des kits, vous allez voir. Donc voilà, j'ai eu 3 petits protège-doigts gratuits comme ça offerts. J'ai eu 3 petits yo-yo. J'ai eu une boîte avec plein d'aiguilles différentes. Je ne sais pas pour quelle c'était on l'utilise, mais j'en ai 2, 4, 6, 8, 10, j'en ai une vingtaine. Voilà, donc c'est très gentil de leur part. Et ils m'ont aussi également offert un super ciseau avec une super pointe. Vraiment, en plus il coupe bien, donc ça c'est top.
Non, franchement, super gentil. Et un grand merci encore, hein, parce que c'était pas obligé. Ils auraient pu juste se contenter d'envoyer les articles que j'avais sélectionnés. Et en fait, non, ils ont décidé d'envoyer plus, donc voilà. J'avais déjà commencé à déballer de mon côté le kit offert, qui est à moins d'1 $ pour vous si vous le souhaitez. Je sais que Marie-Laure l'a sélectionné aussi, de la chaîne Je peux pas, j'écris à. C'est ce petit hamster, c'est trop mignon, c'est celui-là que je vais commencer. Donc j'espère pouvoir vous mettre une petite avancée durant cette vidéo, à la fin de cette vidéo, pour vous dire ce que j'en pense. Il est trop choupinou. Celui-là, il est en 18 CT. Voilà. Ferry, ils sont spécialisés dans tous les petits CT, entre guillemets. On a à partir du 11 CT, du 14, du 16, du 18. Et voilà, le rendu, il sera tout petit. Puis ce qui est super aussi, c'est que c'est super bien imprimé. Franchement, l'impression, elle est top. Elle est top, top, top. Puis c'est très clair. Donc, ce que j'aime bien avec les impressions claires, c'est qu'on voit vraiment notre projet avancer. Ça change des impressions où on a, par exemple, du jaune pétant. Là, on voit moins bien les avancées sur le point de croix estampé. Voilà, c'est mon avis. Hop, je couvre le surfilage qu'il y avait de trop. Toutes les toiles sont surfilées, donc ça c'est super bien. Hop. Tac. Voilà. C'est une 64 par 56. Ça va vraiment être très très rapide à faire, hein. Je vous montre les petits fils. Voilà. Alors, ce qui est mignon, c'est qu'ils mettent un petit ruban pour pas que ça s'en mêle. Ça se voit que c'est du fil que j'ai pas l'habitude d'utiliser. Ça m'intrigue. Parce que eux, ils sont spécialisés pour tout ce qui est fil égyptien. Hop. Donc j'ai hâte de voir comment ça se passe. D'ailleurs, je vous ai pas dit, il y a un petit fascicule. Alors, de ce côté-ci, on a toutes les instructions pour tout ce qui est, par exemple, du full stitch, du half stitch, etc., etc. Ils ont mis toutes les définitions, entre guillemets, en chinois et en anglais. Oui. Ils font aussi avec j'allais dire des billes, non, des perles. Donc ça, c'est cool. Et ils marquent aussi à la fin, si vous avez des questions, n'hésitez pas à contacter le service client. Donc voilà. Ensuite, de ce côté-ci, on a toutes les instructions pour nettoyer sa toile une fois finie. Il faut changer l'eau toutes les 3 à 5 minutes et répéter 4 à 6 fois. Ok, c'est sympa ça. Ok, donc oui, il donne toutes les informations, toutes les instructions en anglais. De ce côté-ci en chinois. Et là, ils font un petit texte en expliquant qu'ils ont 482 couleurs de fil égyptien en coton et toutes leurs avantages, etc., etc. Parce que eux, ils sont vraiment spécialisés dans ce fil-là, comme je vous disais. Et donc, je pense que ça doit être ce fil-là que j'ai. Voilà, très sympa. On a 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ou 23 couleurs sur ce fil-là. Franchement, enfin sur ce modèle-là. Vous voyez, ils sont vraiment paradins sur les couleurs. Ils en mettent pas mal et ça, c'est super sympa. De l'autre côté, c'est un petit livret en fait, comme ceci. De l'autre côté, on a une colonne avec le numéro du fil, une colonne avec la couleur, une colonne avec un X. Le X, ça veut dire que c'est une croix complète. 1 sur 2, ça veut dire que c'est des demi-croix à faire. Là, j'en aurai 2 à faire en demi. J'ai regardé, ce sera sur le bas du hamster. Ensuite, le FK, c'est du French Knot. J'en ai un à faire. Et ensuite, en haut, on a le mot back. Et c'est du backstitch. Voilà, j'en ai 6-7 à faire. Voilà. Tac. Parfait. Parfait, parfait, parfait. Et donc, en tout, il y aura 36 symboles sur la toile. D'après ce que je comprends. Il y a toutes les références DMC aussi à côté, si vous voulez. Voilà.
Et c'est précisé s'il faut utiliser un fil, 2 fils, 3 fils ou le max c'est 3. Voilà, je crois que c'est ça. Donc voilà. Pour ce premier kit, franchement c'est top. Si jamais j'ai des questions, je vais poser une question d'ailleurs pour ça parce que j'ai pas envie de faire de bêtises. Je poserai la question si c'est bien un fil de fil. Voilà. Mais ouais, je suis très satisfaite. Et de toute façon, comme je vous ai dit dans cette vidéo, vous aurez un retour sur ce kit-là parce que je vais le débuter juste après la vidéo. Voilà. Donc, je ne le range pas. Ça ne me servira pas de le ranger. Ensuite, je vous ai pas dit, ils m'ont envoyé 5 échevettes de fil égyptien. C'est bien marqué Ferry sur la petite marque là. En plus, donc c'est super gentil de leur part. Les couleurs comme ça, c'est top, c'est vraiment super. Et ils m'ont également envoyé en cadeau une belle toile teintée comme ceci. Je crois que c'est du 14 CT. C'est une 40 par 50. Je sais déjà ce que je vais en faire parce que, revenant de Paris, je suis passée chez les brodeuses parisiennes. Donc j'ai craqué sur 2 modèles. Donc je sais déjà lequel je vais utiliser. Voilà. Là, ça va être des kits que j'ai sélectionnés. Et on va y aller petit à petit. J'ai pris un kit facile, un kit intermédiaire et un kit qui m'a l'air plus compliqué. Je dis ça parce que en fait c'est en fonction de la taille des kits. Mais voilà. Et tout est en 14 CT dans ce que j'ai choisi. Hop, le premier, c'est un petit hérisson comme ceci. C'est ma mère qui l'a choisi. Il y avait aussi le petit crapaud. Donc si jamais j'ai la possibilité de collaborer avec eux, je leur demanderai de prendre le petit crapaud pour ma maman. Voilà. Parce qu'elle veut refaire la décoration de la salle en vert. C'est son choix. Bref. Hop. Excusez-moi pour les oreilles. Tac. Waouh. Waouh, waouh, waouh. Il est balèze. Il est balèze de chez balèze. Je vous ai pas dit, la toile comme ceci, teinte à la main, elle est super douce et super malléable. Vraiment, elle est top. Là, c'est beaucoup plus rigide, mais j'imagine qu'au fur et à mesure qu'on la brode, ça se détendra. Voilà. Donc, c'est une partielle. Je n'ai pas tout à broder. Voilà. Toutes les petites cases blanches, ce n'est pas à broder. Il y a 139 points de largeur par 129 de hauteur. Voilà. Oh là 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 là, les couleurs sont magnifiques. J'aime beaucoup. Je suis pas très verte, hein. Mais là, je sais pas ce qui m'a pris. Enfin, oui, c'est ma mère qui a choisi, mais elle a très bien choisi. Les couleurs sont très très belles. Et j'aime beaucoup le fait qu'ils mettent un petit nœud comme ça. C'est trop mignon. J'aime beaucoup. Hop, si j'arrive à l'enlever. Hop. Voilà. Tac. C'est vrai qu'ils sont un peu rêches, hein, les fils, mais je pense que ça doit être une des qualifs. Enfin, c'est ce qui doit qualifier, entre guillemets, les fils égyptiens. Mais j'ai hâte de broder avec, ça m'intrigue. Je pense que celui-là aussi, je vais bientôt le débuter. On a combien de couleurs? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. On a 30 couleurs. Donc vous voyez, pour un petit hérisson comme ça, on a déjà 30 couleurs. Je vous les montre comme ça. Oh là là, les verts sont magnifiques. Et ensuite, on est sur des tons plus bruns, plus beige. On n'a pas d'aiguilles, j'en ai pensé. C'est vrai que ça, les aiguilles sont pas fournies. Peut-être que je dis une bêtise. Ou peut-être qu'ils fournissent un kit d'aiguilles pour tout le monde, je ne sais pas. En cadeau. Oula, je galère. Je vais désagrafer, ce sera plus simple. Hop. Tac. Hop. Voilà. Tac.
Alors, on a la première page comme ceci avec le dessin. Ensuite, on a la légende, hein, à nouveau. Mais oui, je pense que ça se brode avec 2 fils et 1 fil, hein, sur certains. Je pense que ça doit être ça. Hop, voilà. En tout, on aura 38 symboles. Et on a le patron en 2 parties. Voilà, comme ceci. Tac. Franchement, le patron, il est super clair. Ça, c'est vraiment top, hein. Le backstitch, il est très bien visible. On n'a pas de French note. On a juste des croix complètes et du backstitch sur celui-là. Donc ça, c'est cool. Non, franchement, il est très bien lisible. J'aime beaucoup. J'aime beaucoup. Voilà pour ce kit-là, les amis. Je n'ai plus les prix en tête. Je ne les ai plus du tout en tête. Je suis désolée. Je crois avoir fait une page et peut-être avoir mis le prix. Oui, voilà. Celui-là, j'ai pas le prix, mais il devait être à moins de 10 €. Et les 2 autres, j'ai les prix. Voilà. Parce que, bah, vous savez... Hop. Oula. J'espère que vous n'avez pas trop mal. Je suis désolée. Pas très professionnelle cette vidéo, dis donc. Mais oui, j'avais fait une petite vidéo un peu scrapbooking où je décorais un petit peu mes pages. Bon, celle-ci, je ne l'ai pas faite, mais j'ai fait celle-ci également. Voilà. Tac. Et ça se décolle et il faut que je remette du scotch. Voilà. Tac. Tac, je remets tout. Moi, j'entoure les fils comme ça. Tac. Je remets tout dans le petit sachet. Les beaux rubans, les rubans, ils sont vraiment très très beaux, hein. Je pense que je vais me faire une petite déco avec. Je ne sais pas encore ce que je vais en faire, mais je sais que je vais les réutiliser. Hop. Et oui, j'ai pas précisé, mais sur les petites cartonnettes, on a la DMC qui est indiquée. Donc ça, c'est cool. Et là, je ne savais pas qu'on avait une DMC 16. Ça doit être des nouveaux. Mais voilà, c'est très sympa. Puis elle est assez rigide, donc ça, c'est bien. C'est très très bien. Hop. Voilà. Ensuite, passons au kit un petit peu plus avancé. Celui-là, c'était... Il n'y avait pas le nom sur celui-là, mais celui-ci, c'est le Purple Jellyfish. Il est magnifique. Dès que je l'ai vu, je me suis dit, Marie, je ne peux pas ne pas le prendre. Alors, celui-ci, c'est une 14 CT. De toute façon, je vous dis que tout était en 14 CT et a coûté 16,40 $. Voilà. Tac. Excusez-moi pour les oreilles. Oh là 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 là, la beauté, les couleurs sont magnifiques. Oh là là. Voilà. Je la tiens bien à l'endroit. Les symboles sont tellement bien imprimés. Je vais vous faire un petit retour pour que vous vous rendiez compte à quel point c'est tellement bien imprimé. Vraiment, ça me choque, hein. Voilà. C'est très clair et très très bien imprimé, hein. Là, on ne peut pas se tromper du tout. Je suis désolée, je tremble beaucoup. C'est normal, hein. Hop. Je dois prendre des médicaments que mon neurologue m'a prescrits pour atténuer ces petits tremblements. Mais voilà, hop, c'est donc 153 points comme ceci par 142. Et évidemment, c'est une partielle. Voilà. Tac. Elle va être magnifique, hein. Et voilà, j'avais oublié de le préciser, mais eux, ils travaillent avec la certification Ecotex. Ecotex, c'est une certification comme quoi c'est du coton qui est fait de manière responsable. Et donc ça, c'est super bien. Donc voilà, je suis très satisfaite de travailler avec une marque qui respecte un petit peu l'environnement. Voilà. Me revoilà de ce côté-ci. La toile, évidemment, surfilée, il n'y a aucun problème. Tac, tac. Ah, on en a plusieurs. Bon, on n'en a que 2 sur celle-ci. Mais, vous voyez ou pas déjà? Vous voyez le bonbon que ça va être ou pas? Via les couleurs.
magnifiques. Je n'ai pas les mots tellement les couleurs sont magnifiques. Vraiment. Donc là, on a 32 couleurs. Hein. Tac. Je les décolle un petit peu. Tac. Voilà. Pour ce côté-ci, c'est vraiment très doux. Les couleurs sont incroyables. Je me répète, hein, mais je suis amoureuse. Hein. C'est magnifique. Hop. Je replie la toile. Tac. Et là, ce beau bleu et ce blanc. Très très beau. Très très beau. Je vais enlever la graffe. Tac. Faut faire attention aux doigts. Et je vais me planter un doigt dans cette vidéo, c'est pas cool. Voilà. Et voilà, elle est magnifique. On va avoir pas mal de backstitch, mais c'est pas grave. Elle est tellement belle. Tellement, tellement, tellement. Et puis c'est un papier, c'est pas du papier premier prix. Hein. Il est bien épais le papier. Alors là, on va travailler avec des croix pleines, des demi-croix, du French Knot pour 2 couleurs. Tac, tac, tac. Et du backstitch pour 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 couleurs. Voilà. Voilà, voilà. Et on va avoir des mélanges. Ouais, là, c'est indiqué. C'est indiqué. Parfait. Alors, je vous montre. J'aime beaucoup leur système là avec les abréviations. Franchement, je trouve que c'est génial. Et ouais, on va avoir pas mal de mélanges. Hein. On a tout ça de mélange. Et on en a aussi un en bas. Voilà. Donc en tout, on aura 56 symboles sur la toile. Et on va avoir 4 petites pages. Enfin, 2 grandes pages et 2 autres petites. Et ouais, le patron, il est bien imprimé. Je trouve qu'il est assez grand pour pas qu'on se trompe. Non, franchement, très très beau. Ouais, c'est... J'ai envie de commencer toutes les toiles, en fait. C'est un problème, ça. Je pense qu'on est toutes pareilles. Hein. Dès qu'on commande quelque chose, on a envie de le commencer tout de suite. Et de tout commencer tout de suite. Enfin, moi, j'ai envie de tout commencer. C'est mon problème. Voilà. Franchement, que dire? Que dire? C'est magnifique. C'est magnifique. Tac. Hop. Non, franchement, ça va être un bonbon à broder. Je repère déjà quelques mélanges là sur l'image. Et ouais, j'ai hâte de voir le rendu final. J'ai hâte. Hop. Et voilà. Et comme je disais, il était bien à 16,40 $, celui-ci. Je le précise peut-être que je ne l'ai pas dit, mais Ferry, ils sont spécialisés dans tout ce qui est point de croix estampé. Donc, il n'y aura pas de diagramme, de choses comme ça. Par contre, ils vendent comme je vous ai dit, des toiles teintées à la main, ils en vendent. Ils vendent également les fils à l'unité, ils vendent du coton chinois de base, du coton égyptien, leur spécialité. Et si je ne me trompe pas, ils vendent les fils DMC aussi. Donc voilà, il n'y a pas de quoi, enfin il n'y a pas les grilles pour faire, enfin ils vendent pas leurs images, ils vendent pas les grilles, mais ils vendent pour tout ce qu'il y a autour pour en faire. Voilà. Et ensuite, la dernière toile est très très belle aussi. Ça s'appelle Labtic. C'est
une petite boutique de vêtements, de mode. Ça me fait penser beaucoup aux devantures de boutiques parisiennes. Et dès que je l'ai vue, je me suis dit, mais Marie, t'es obligée de la prendre. Elle est magnifique. Voilà. Magnifique. Celle-ci, elle est au prix de 24,30 €. Ça doit être des dollars, je pense. J'ai dû me tromper. Elle est aussi en 14CT, hein. Comme j'ai dit, toutes les toiles que j'ai choisies sont en 14CT, mais la petite toile du hamster est en 18CT. Hop. Oh là là, ça va être un monstre, hein, je vous le dis. Je vous le dis. Hop. On ne me voit plus. On ne me voit plus, mais on voit que la conversion est incroyable. Il y a du bloc, ça c'est cool. Non, franchement... Oh là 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 là. Mais est-ce que je ne commencerai pas tout? On est toujours en mai, hein. Je m'étais fixé comme objectif... Enfin, je m'étais justement pas fixé de limite pour commencer les toiles, mais... Il faut que j'en profite de ce mois-ci. Faut que j'en profite. Donc, je vais peut-être commencer tout. Mais ouais, magnifique. Magnifique. La conversion est incroyable. Tac, tac, tac. On a 32, 34, 36, 38, 39 nuances de couleurs. Hop. Comme ceci. Et tac. De ce côté-ci, on a... Tac, j'ai pas défait le nœud. Je ne sais pas pourquoi, je ne l'ai pas défait, mais je n'avais pas envie. Voilà. Et de ce côté-ci, on a encore des beaux verres, un peps comme ça, vibrant. Hop. Voilà, j'aime beaucoup. Je suis fan. Je suis fan. Mais oui, il n'y a pas d'aiguille dans leur kit. Hop. Donc je pense que c'est peut-être à acheter en supplément. Je sais qu'ils vendent des aiguilles, hein, bah, par la preuve, j'en ai eu en cadeau. Hop. Et j'imagine que ça doit être des aiguilles pour le 14CT. Hop. Tac. Voilà. Alors. Oh, on n'a pas de points spéciaux. Attention, on va avoir des croix normales, enfin complètes. Et on va avoir du backstitch et 2 French knots. Voilà, ça m'étonne, ça m'étonne. Mais bon, j'ai hâte de voir le rendu. Ensuite, on a le patron qui est sur plein de pages. Seulement 4. Voyons. Mais c'est 4 pages complètes. Hein. Très lisible, pas de problème. Hop. Ce qui est bien, enfin moi je travaille que avec les patrons, enfin les patrons en papier imprimé comme ça. Moi je prends un stylo, je passe dessus pour me repérer, pour bien voir que j'ai fini. Donc j'aime beaucoup. Mais si jamais vous pouvez je pense, refaire la toile uniquement à l'aide du patron. Hein. Les points, ils sont quand même visibles. Il n'y a pas de souci de lisibilité. Hein. Par contre, celle-ci, il va y avoir énormément de backstitch. Je ne sais pas dans quoi je me suis embarquée, encore une fois. Non, en vrai, ça va être un bon challenge. Hein. Rien que le bas, là. Oh lolo. Je vous montre. Pour faire les pavés, il y a du backstitch partout. Mais j'ai hâte. Regardez le rendu. Ça va être magnifique. Hein. Voilà. Voilà, cet unboxing est fini, les amis. Vous aurez un petit retour sur la toile du hamster juste après. Mais franchement, encore un grand merci à la marque Ferry. Hein. Je crois qu'ils sont en train de me faire un lien d'affiliation, si je ne me trompe pas. En gros, c'est un lien, si vous l'utilisez, je ne sais pas s'il y a un code avec, je ne sais plus. Si vous passez par le lien, je touche quelques euros de votre commande. Ça me permet, moi, de pouvoir réinvestir pour la chaîne. De toute façon, c'est pas le premier code d'affiliation que j'ai. Et à chaque fois, c'est toujours réinvesti dans les loisirs créatifs.
Donc voilà. Tac. Donc si vous voulez l'utiliser, ce sera très gentil de votre part. Si vous ne l'utilisez pas, ce n'est pas grave. Je ne vais pas en mourir, les amis. Voilà. Donc ouais, je suis très contente. Je suis trop contente, on dirait une gamine. Mais ouais, un grand merci encore à Ferry. Merci à vous d'avoir regardé la vidéo. Dis-moi en commentaire si elle t'a plu, si tu aurais pris plus autre chose, s'il y a une d'étoile qui serait plus ton style ou quoi. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour mon avis sur la marque Ferry, puisque j'ai pu tester un petit peu hier soir. Et bien franchement j'adore, ça se brode tout seul. Les petites aiguilles là que j'ai reçues en cadeau, elles sont géniales, mais vraiment top. Vraiment elles sont vraiment très bien adaptées pour le 18CT. Voilà ce que j'ai pu faire. J'ai fait en tout 2, 4, 6, 7 symboles différents. Et j'ai fini à peu près 3-4 couleurs. Non, franchement, c'est un régal à faire. Hop, je vais la continuer et j'espère bien pouvoir la finir pour l'inclure dans le Flosstube de ce mois. Voilà. J'aime beaucoup le fil égyptien. Ça s'enlève très facilement. Vu que là, ça se brode principalement en 2 brins. Moi, ce que je fais, je tire un brin comme ceci. Tac, il n'y a pas de souci pour qu'il s'enlève. Et je le plie en 2. Voilà. Puis j'aime beaucoup. Je vais vous prendre de ce côté-ci pour que vous puissiez voir un petit peu l'effet de relief qu'on peut avoir. C'est super sympa. Je parlais d'ici là parce qu'on a un demi-point de croix brodé en un fil et l'autre en 2 fils, et franchement j'aime beaucoup le rendu, ça fait vraiment un effet de profondeur. J'aime beaucoup, et comme vous voyez là j'ai fait quelques petits points par-ci par-là. J'aime beaucoup, je vais essayer de la finir assez rapidement pour vous la mettre dans le petit Flosstube de ce mois-ci. Voilà. Donc j'espère que tu as passé un bon petit moment avec moi durant cette petite vidéo. N'hésite pas à me dire toi ce que tu en penses. Si tu as déjà testé le fil égyptien, si tu as déjà testé la marque Ferry peut-être. Et puis sur ce, je te fais plein de bisous.